Salbaria kerengsa ki kerengsa lahar ka sulaimani phiaba mungsa o lahar ka sulaimani buthaimania lahar ka sunai rok tini hanyo hai 7/11/2022 tang salo khoini simi Komalpur thangma lahar ka chani sukia kami lahar kotor lahar ka sulaikya sukia kami amsani tilukuro sakni manthai mainani bagai o lahar ka sulaithani koktuma thumnai rok bai sungjake o lahar ka sunai rok saka waibri waibe lahar ka sulaifano sakni manthai manna tongmani manja hinai pula lahar kotor sunampur ke kokra ke sauk lahar kotor sunamnai okra rok tabuke waibri waibe lahar ka suisi sakni manthai manja hinai bo saka borokte bo saka je manthai rina hinai kokri mani ordegri wino norokni manthai paikya hinai sawi horka hinai bo saka haini bai tini ahino hai lahar kotor butuptani nangka hinai bo borok paithago sawi khnarika khnai di borok ni kuktini borok tam saka Jongga cini rang pura habiani bagai sulam kasmani. Tamni rang. Cinta cini bagan tamni rang. Oh bagan, bo company rong. Oh mana tampilai kan bagan. Cin bagan kiko yang lama ni company rong ta. NH. Jong apa jono demand phunu gya borok. What dia ini? What dia? Apa no jong nayo, jong phunu na jono nayo jong mana nangor kagos nayo nayo Odeng jong. pato cin mayan ka. Je Tini bai koi barok lama oh lahar roko kasuka. Oh jitik oh thai roko. jong kasukona 4-5 basu kasukona ble jong. Na bai. Kasu kasu. 4-5 bas kasuka jong. Tabuk bai. Cin tepan cini ungya ku tabuk. Cini jono je thangoi cini borok thang soiri mani mote jong maya. Nong ni log ni roko ni je tong mai. Cin je buphangni je thamani ono je jong mas manya. Nong ni je log ya pro je kas nai rok borong ni ke joto daman bai kya borok. Borong ke baksa mangka cini manya. Ngen rok office roko thanda. Thangka. Tam rok sa office ni borok. Abis ni borok ka sawo. Nong na abo pura na mangka ble hin sawo hanga cin je thango ya kono soiri pro. Apur ka kagos na pro ko cini rang amsuk. Hingga cuni tabo ekano rang dapur ka jung usuk mano. Busuk rong ni ono mani busuk rong. Jung thango soiri pro kai 3,11,000. Hingga jung tabo manka 1,73,000. Hingga abo no jung na yu tabo. Apa sabun ni saya rok ni wan sung rong apa. Abo aro jetong na rongi saya. Baksan ke daw baksan. Baksan ke daya hingga abo buma hai bisar no. Ngen rok tabuk sabun no nasing lai tong rok. Tabo jung SDM rong nasing tongo. DM SDM no nasing tongo jung. Polis roko thayo sasuk. Sakpaya kena. Taksa jati. Taksa jatuh ke tu sakpaya ko. Nor tini bo thai ni sini ya kai ba bo am chai ni sini bo jaga thangma ni lahar rok kasulai nor tini aro. Mo tabo Komalpur haite khwai. Lahar kas. O lahar kasmani. Hambai tini media takhuk songno chungbai korong phaimani bagoi norong no berai no chung hambai riu chung tini lama kasumani kaisa karon hingkai to chini jaga je jonna debor ma pas poribar tongo chung ajaga wa Daling Kumar ngo Sukonti Biswarani te Suchitra hingkai Lilmoni chung ajaga pas poribar tongo atharoni hoite wo hearing khaipurgo bo tosil saimano DM office ni sarbia rok saimano te SDM office ni sarbia rok saimano jon somoyo aro hearing tongpuro o jaga bo borok asuk tong hengai chung aba haike hearing mo pore bo chung mangkha khatipuron chini ajaga dukani tei nok ni tei buphangrong ni joto chung mangkha o somoyo je jonani ni jaga hingkai botamungo o somoyo chono objection khaya tini ঠিক DM office thangoi ঠিক proman mangkha je 2 number hinoi abo manmani pore phano tini DM office o ungono action na haya aboni bagoi chung tini e jaga lama road block khaijago